Desa Demulih adalah desa yang terletak di Kecamatan Susut, Kabupaten Bangli. Pada episode kali ini, tim Ista Dewata mengajak Anda berdharma yatra ke Pura Pucak Demulih. Secara administratif, pura ini terletak di Banjar Demulih, Desa Pekraman Demulih, Kecamatan Susut, Kabupaten Bangli, pada ketinggian 700 meter dari permukaan laut. Pura Pucak Demulih ini dapat dicapai dengan menggunakan kendaraan bermotor atau mobil dengan jarak tempuh kira-kira 3 km dari pusat pemerintahan Kabupaten Bangli atau sekitar 30 km dari pusat kota Denpasar. Ini kewidangan wenten ring Desa Pekraman Demulih, Kecamatan Susut, Kabupaten Bangli. Sangat sedikit sumber maupun catatan pengkajian yang mengungkap pendirian Pura Pucak Demulih ini secara lengkap. Data yang dapat dikumpulkan melalui tinggalan arkeologi di Pura Pucak Demulih termasuk ke dalam peninggalan dari zaman megalitik. Keberadaan Pura Pucak Demulih belum diketahui secara jelas data sejarahnya. Untuk mengungkap keberadaan dari Pura Pucak Demulih ini hanya bersumber dari mitologi yang disampaikan secara turun-temurun. Sejarah Demulih, Bukit Demulih berawal saking wenten saking zamannya Majapahit. Wenten mekel paketan misalnya dua istri loh binatih berputra satu orang kewanten saking lahir putra dari beliaunya ini ada keanehan-keanehan, keajaiban, misalnya dari lahir makan dan minum itu sudah luar biasa sehingga mekel paketan atau orang tua daripada anaknya itu tidak bisa membiayai sampai untuk hidupnya sehingga lama-kelamaan diusir dari rumahnya mekel paketan yang berumah di Langkir Gianyar. Nah, lalu dipungut oleh patih yang berasal dari Blambangan dan lalu diajak ke Blambangan. Setelah di Blambangan di sana dipelihara dan diberi nama Mayatruna oleh Raja Blambangan. Nah, lama-kelamaan karena kehidupan daripada Mayatruna ini sudah luar biasa, artinya ada keanehan rakus dalam segala bidang, utamanya dalam makan dan minum. Sehingga di Blambangan itu masyarakat yang ikut juga memberikan kehidupan, makan dan minum itu merasa kewalahan. Akhirnya lama-kelamaan karena keadaannya demikian diusir oleh Raja Blambangan supaya kembali pulang lagi ke rumah asalnya dan diantar oleh bala tentara sama 40 orang.
dipulangkan ke Bali, katakan dalam perjalanan lama-kelamaan sampai di Bukit Demulih. Nah semenjak itu yang tadinya Bukit Demulih itu bernama Bukit De, lama-kelamaan karena Mayat Truno ini kembali ke Demulih itu dalam keadaan bujang atau dalam keadaan dehe. Nah lalu Demulih itu diberi nama Demulih. Pura Pucak Demulih ini tampak asri dikelilingi hutan dan bukit, menambah kesan kesucian areal pura ini. Jeroan Pura Pucak Demulih dibagi menjadi 3 pelebahan, yaitu Pucak Kelod, Pucak Tengah, dan Pucak Kaler. Dengan luas sekitar 11 hektar, Pura Pucak Demulih terdiri dari beberapa buah bangunan suci, pelinggih, termasuk pelinggih pokok pura. Sebelum menuju ke Pura Pucak Demulih, pemedak memohon izin ke Pura Puser Jagat. Keberadaan Pura Puser Jagat ini dipercaya sebagai pintu masuknya menuju Pura Pucak Demulih. Selanjutnya pemedak menuju ke Pura Taman yang difungsikan sebagai tempat pemelastian Ide Betara ring Pura Pucak Demulih dan pura-pura lainnya di wewidangan Desa Demulih. Menuju Pura Pucak Demulih dari Pura Taman ada 2 jalur. Jalur pertama, pemedak lurus ke timur menaiki 191 anak tangga yang agak curam. Di jalur kedua pemedak menuju ke arah utara dan langsung menuju ke Pura Pucak Demulih Kaler. Di Pura Pucak Demulih terdapat 3 pelebahan, antara lain Pura Pucak Kelod, Pura Pucak Tengah, dan Pura Pucak Kaler. Di Pura Pucak Kaler terdapat pelinggih-pelinggih, di antaranya pelinggih Lingga, pelinggih Taksu, Gedong Penyeneban, pelinggih Arcalingga, pelinggih Sanggar Tawang, pelinggih Pengelurah, dan Bali Pawedan. Ini keuntungan pelinggih-pelinggih yang ada kaitannya dengan Pura Pucak Demulih. Pertama, keuntungan Pura Puser Jagat, manut bebaos dinas kala. Di sana merupakan pintu gerbang atau gelongkori daripada sebelum menuju Pura Pucak. Jadi setiap pemedak yang tampil seharusnya mulai pertama itu tampil di Pura Puser Jagat. Nah kaitannya dengan Pura Pucak juga wonten Pura Taman. Pura Taman di sana memang pelinggih pemelastian Ide Betara Pura Pucak dan semua betara di sana dan desa pertama Demulih. Dan selanjutnya sampai di Pucak, wonten 3 pura, Pura Pucak Kelod, Pura Pucak Tengah, dan Pura Pucak Kaler. Ring Pura Pucak Kaler puniki saking jabo wonten lebuh, laras candi bentar, sampun nedang ranjing ring jeroan wonten dasar,
Dados mulu kaler puniki wonten puniki Arjalingga utamane sane mulu kaler puniki Meru gedong penyinaban itu betara. Dados selanjutnya puniki wonten talar balai Pesaman alit kekalih jangkep talar wonten Sangartawa. Rauh ring pengrurah, rauh panggungan, talar balai pecanangan sane di depan diajeng talar puniki wonten balai pewedan diantukan sane muput di tatkala wonten Pujawali tapi boleh pengusaban ageng itu betara sakti ring bujangga iku mawina wonten talar balai pewedan. Pemugaran Pura Pucak Demulih sudah melewati 2 tahapan yang dimulai dari tahun 1975 hingga tahun 2007. Di tahun 2007, pemugaran secara keseluruhan di Pelinggih Pucak dan setelah selesai pemugaran tersebut dilanjutkan dengan melaksanakan karya memungkah lan ngenteg linggih. Semua kita ring penyarekan ring iso gede rinek pemugaran pemargin pertama pemargi ring tahun 75 menika pemargin ini ring penyengker ring Wendan ring Meru. Nah pengambilan punika setios ring idodane desa sarang 82 punika jantan sampun karomo ring idodane krama adat ring pewidangan Demulih. Yang kaping kalih pemugaran tanggal tahun 2007. Nah, niku sami pemugaran ring penyengkar malih ring pelinggih-pelinggih sami niku patah pemargine. Ring pemargine niku ke ring 82 go pemucuk mantan. Nah, kesarangan antuk ring pekraman ring desa adat Demulih punika utawi ring yatnya punika. Nah, selantur pengambilan yatnya adat sane kemucuk pada waktu niku ring tahun 2007 niki. Nah, dan karyo kinten. Ring memungkah ring entag linggih. Pengempon Pura Pucak Demulih berasal dari krama desa Demulih yang berjumlah 82 kepala keluarga. Para pengempon ini bertanggung jawab penuh atas keberadaan pura, meliputi pemeliharaan, perbaikan, penyelenggaraan upacara, serta pelayanan terhadap masyarakat yang memedak ke Pura Pucak Demulih. Indek pengempon niki jantan sampun 82 sami krama desa niku jantan jenak ring Demulih sami nggih 82 kakak niku. Pujawali atau tata upacara keagamaan yang dilaksanakan di Pura Pucak Demulih ini dapat dikelompokkan menjadi 2 jenis, yaitu upacara yang bersifat rutin dan upacara yang bersifat insidental. Upacara keagamaan yang bersifat rutin yaitu Pujawali atau Piodalan yang dilaksanakan setiap 6 bulan dan setahun sekali. Berdasarkan perhitungan wewageran dan wuku, Pujawali di Pura Pucak Demulih jatuhnya setiap sanis cara kliwon wuku landep atau ditumpak landep dan Pujawali pengusaban pada purnama kapat. Partitane ring Pura Pucak niki kaping kalih harus ring tumpak landep. Tumpak landep kaping kalih ring purnama kapat.
suci, ring peras, dan ring jangkep pembangkit, kita ring pewatak 6 bulan, ring lupak landak gitu. Artinya ring purnama kapat itu pengusaban itu jantan sampun ngatur ring pengusaban itu balik. Tapi kali dah dosen itu sabu ring purnama kapat keladoran balik 1 bulan itu ring purnama 5 itu kesabalitan gitu. Pura Pucak Demulih ini memiliki beberapa keunikan. Di antaranya, peninggalan berupa bebaturan, lingga dan arca-arca. Serta bagaimanapun besarnya upacara yang berlangsung di Pura Pucak Demulih hanya dipuput oleh Batara Bujangga dan tidak diperkenankan Sulinggih untuk muput karya tersebut. Pura Pucak Demulih ini juga sering disebut sebagai Pura Arca Pratista atau pura yang menyimpan banyak arca-arca pralingga dewa. Yang ini keunikan watasan yang merupakan peninggalan purbakala punika merupakan wonten arca wonten lingga yoni wonten arca lingga ring skala meniki menurut kepercayaan dan keyakinan Panjat Nuri Desa Pekraman Demulih di tatkala wonten seda atau padam atau meninggal punika sedurung lewat daripada 12 hari nenten kakak pacang munggah sejeroning bidangan Pucak Demulih termasuk sami ring Bukit Demulih punika nenten kedadosang munggah sedurung lewat daripada 12 hari punika. Sane kaping kalih di tatkala wonten Panjat Nuri sungkan atau sakit manut keyakinan taler wonten puisik sadaya sampun bagi melalui impian puniki mangda lunas tamu rawuh ring Pura Pucak rike rares mungwing serana tambo sane kepicayang nika napi je sane wonten ring ajeng punika nika kangen tambo muastu mangke sampun macina bukti segar ke Jatimulyo. Pura Pucak Demulih merupakan salah satu pura yang cocok untuk melakukan meditasi. Pura ini merupakan tempat suci dengan vibrasi kesucian yang sangat tinggi. Bila Anda berkunjung ke Bangli, khususnya Demulih, tidak ada salahnya Anda mengunjungi pura ini. Harapan Cicang selaku krama ring Desa Pekraman Demulih duaneng ring Desa Pekraman Demulih ini kewontenan periangan pura niki makeh 18 korban setiap Sri Pura Pucak niki makeh talar dan pura adosne nenten kasep talar Cicang mengharapkan puniki sekian mudah menjaga guru sese mangga wonten taler wantuan sane pacang rawuh. Nah punika kapatamu sane kaping kalih sehubungan taler wonten pengaruh sampun dimasukkan desa wisata puniki Pucak Demulih. Titiang taler mengharapkan saking budaya jagat saking guru sese pacang menyang wontenane mangga presida munggah ling desa adat puniki dados desa wisata janten mengharapkan wantuan ini tadi sarana dan prasarana punika mangga presida pemargine antar turmaning mangga presida napi sane sampun kemajuan saking dumuk punika mangga tetap ajak punika harapan ke depan sampun wonten wantuan saking guru siswa